Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatunod ti pagayam, anag pailingad itinagan arenan, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Makablaawan ti suyat ken Ventura clan dita Santiago City, Isabela, ken Valdez family dito'y Pangasinan from Emma Valdez. Shout out kada Jasmine Rivera, J. Del Torres iti Cagayan Valley. Pamilyak ni Takirino Isabela, nang runa ti asawak ni Irish Julio, ken anak ko ani Jairi Dane from Dennis Julio iti Taiwan. Advance happy birthday kani papangko inton October 31, kastamot ni mamangko inton November 14 from Roel Valdos. Makablaawan ti pamilyak di Tabanawang Bantay, Ilocos Sur from Catherine Punsalan iti Hong Kong. Happy birthday iti kaanakak ani Beverly Sabado iti Nagilian La Union from Nida Nieveras iti Hong Kong. Happy birthday kanilakay ko dito'y Binalunan, Pangasinan from Leonora Bautista. Happy birthday iti anak ko ani Elvina Black kan kablaawak man ti pamilyak di Tapudtol Apayaw, ti Ramos Acacio, Labicani kan Uyadan family, kan aminan a friends and relatives ko from Judith Ramos iti Kuwait.
Advance happy birthday ka ni nanay ko, kastamot ti Bunsumi, kan belated happy birthday ka ni Emerald Malsi from Evelyn. Kastamot ang makablaawan iti advance happy birthday ni Evelyn Bautista iti Roma, Italy. Shout out iti tropak dita Etchage Isabela kan ni Alex Calano from Jack Acoba. Advance happy birthday iti anak ko, kastamot ang makablaawan ni Jonel Yango Lai from Yvonne Yango iti Singapore. Makablaawan ti Mamasig family, ti asawak ani Mario, anak mi ada Topper, Asian, kan Jadine. Yapit kan Mantos family, di ta uminggan kan Tayog Pangasinan, from Marlene Mamasig iti Hong Kong. Bakidan kan Gregorio family, di ta Malagnat Pinokpok Kalinga, from Heidi Bakidan iti Saudi Arabia. Shout out kan ni Mrs. ko ani Miriam, anak ko ada Dave, AJ kan Bimbo. Kastamat ni nanay ko Gloria Zipagan Tamang from Bimbo Tamang iti Tumawini, Isabela. Shout out kan ni Lizelle from Rodalin Ampa iti Qatar. Guerrero family, Dalin, Alma kan Sally Guerrero iti Lingaling, Santa Maria, Isabela from Anses Guerrero Espinosa iti Taiwan. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Reynan. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan araynan. Jakon inlanad ti address ko, tapno maprotektarak met dagiti masaknan iti padas ko nga inak isalaysay. At dalangak manang, isuan na asidagak kadagiti babae. Kat dayta ti kang runaan aparikot kanyak ni nanang ko. Ulila akon iti ama, tanairaman iti aksidente day di amak, idagtawan naklaeng iti 10. Dua kami laeng nga agkabsat, kat adda pamilyan ni manang ko. Syakmet, nagtali na edak a happy-go-lucky, tawan kat nga rod ti responsibilidad ko. Rugyak ti agsalaysay manang, idi sinitarnak ni nanang ko, gapo taadda ti dina nagustuan nga inaramid ko. Pagdamdamagan ka, Reynan. Pudno ka day a pinaglulukwam jay kaanakan ni Kakasikstaw. Nanang, Subong bat ka kunakmat. Anya ti agpaiso ha. uwan nanang. Ay na, unay kamutan anak ko. Apay a pinaglulukwam. Pinagkakatawaan nyo kanong agbabarkada jay kaanakan ni Kakasikstaw. Kasanumot nga min nanang. Ipadlaw na launay nga da panaggusto na kanyak. Iso day jay. Inaramid mi ababaunan kabayatan ti panagiinom mi kadagiti kagayim ko. Saan laday tatim paramid mo kan kuana? Pinagsalampay ka no akasla entertainer iti club. Kalpasan nga inkarem nga armam. Basta aramiden na ti amin na kayat mo. Nanang, Amom ka de, amabalinda ka nga ireklamo gapo iti inaramid mo. Saan lasi ka? Da kayo nga agbabarkada. nanang, Saanan anasaya at ti masumsumok mo, Reynan? Amang ano da ita di pa kaisag makam anak ko. Iso apang nga asim, agnakam ka kuman. Saan kan nga ubing iti edad mo a 20? Agnakam ka kumamutan. Tito, tulungan nakman. Ada assignment ko. anya nga min day ta assignment mo ya kaanakan. Mat, Tito. Kat no naglakat ti mat. Day ta ti may sa kadagiti paborito nga asignatura idagad adalak pay lain. Tulungan nak, Tito. Katuan kaanakan. Day talagayam. Di kagdanag, tasyak ti makaamukan ka. Thank you, Tito. Mala,
Dumagag kawan, ta i-explikar ko kan ka no kasano asulbaran ta assignment mo iti mat. Iti kasta, amom tunter aramidom nga oray at daka iti iskwilaan niyaw. Makitam, nasaya at matiaramid mo no limpyo ka, no saan ka nakainom. Anya ka di mananday tang ibagbagayo nanang. Maragsakan ni manang mo. Apaman nga impakita di ka anak kam ti assignment na nagtinulungan nyo nga inaramid. Ha? Mismo ani manang mo tinagko na nasirib ka. Talaga mo ta nasiribak nanang. Saan mo't nga si asitigrado kay dagad adalak pay laeng. Basda awak no apay adi mo intuloy tinagadal. Kat adda ka lang arud ide iti may kadwa ato kad ti kolehyaw. Aday ta kayo manin nanang. Ipalagip yung manin, tijak pa nagturpos iti panagadal ko. No panunutan naimbag. Saan pa'y matlaan aladaw ka, Trainan? 20 taon mo anak ko. Ubing ka pa ay. Saanin nanang, jakon kaya tagadal. Apay ngamin aya. Anya ti di mo kinayat, takila at latan nagsardeng ka iding agiskwela. Basta nanang, jakon kaya tagiskwela. Isa pang nga asiyo. Di ko man ipalagip pa'y dayta. Awan gayam to aramidom ako namrinan. Si kalaangan talag nga alalay kaw, iti trabaho kija ayan da Madam Esper. Katwa na uncle, kayat ko tay supay ti itang danyo kanyak. Una ka anakan, tapno saan ka dumaw dawat latan iti kwarta kadananang kan manang mau. Nalabos kayo ngat uncle, adamot bukod ko a kwarta Ay narinan, di na kun alilawan, taamok ti mapaspasamak. Masansan nga grana kami kan ni kabagay si Tersena, no kwa? Uncle? Amok mo't ka ti mapaspasamak. Amin dagiti kalukwan kar aramida, may dandanon kanyak. Agiyaman ka, ta sana nagreklamo da 6 kundi ka anakan na, gapo iti inaramid mo. Ha? Makitam? Naklaat ka? Ti amom, jak maamuan dagiti kalukwam? Amok amin, Rinan. Isu nga awan ti mailimod mo kanyak kaanakan. Tandaan day ta. Ni Uncle Felimon kat manungan ni nanang ko manang Emmy. Kadakwada pa nga maek, ni Uncle Felimon ti talaga akabuteng ko. Tanauyong, ken talaga ako mabil no adadi na magustuhan. Iti panangikuyog na kanyak ang nagtrabaho iti ayan ti agnagan iti Madam Esper. Sinaysayaat ko tinangalalay ken kuana manang. Tadyak kayat nga adadi na magustuhan ang maaramid ko. Jakmat ni namnama nga agbalinak idi anasingad ka ni Madam Esper. Nang runa ket inalanak nga agbalin a driver na. O nanang, at iti makabulan na sweldok. Ay, talaga amot
Agnak-nakam kansan at halaga anak ko. Da kayo lang matawan bilib na kanyak nanang. Damuyo, gaputadyak nagturpo si ti panagadal ko kutjakon makatulong kada kayo. At nay, awan timbagbagak akasta Reynan anak ko. Pudno nga awan, kaslakastan nanang. Ay, sumardeng ka man anak ko. Saan atilap ang panunutam? Di nakpagatapan iti may sa abanag asan kumot nga ramed. Malangarodan nanang, awatan yung to swildok. Makamu kayon. Agyaman na anak ko. Nay, kumpleto mo't na ito'y sweldom nga inyawat mo kanyak. Di ka nangilasin, iti parakan ka. Sana na masapol nanang. Kat anya nga rod nga iti gastusam no adda pagkasapulam anak ko. Saan kaya rumbang nagdanag kanyak nanang? Basta makaamu kayo na mga budget iti inyawat ko aswildok. Nasingpot ni Madam Esper ading kao. So asapay la kuma, tagsingsingpot mo't ni Reynan, iti panagpaay na kan ni Madam, tapno na sayaat. Isumot lagayam, akayat mo't ni Reynan ti agtrabaho kan kuana Anya ayaday jay nga Esper, manong Filimon. Negosyante ka day. Kasta tambok, balo ang negosyante. Kasta gayam. Sapay la kumatag bayag iti trabaho na ni Reynan. Amo matandya ka na kamanong, naglaka mauma iti trabaho. Panagkunak at magustuhan na ti panagbalin na driver ni Madam Esper, na masansan nga agbiyahe da. Kasta ka day, manong Filimon. Well na ading ko, ngamrumbang agsingsingpot ni Reynan. Saan lang nga garamid iti kalukwan tapno saan amadaksan? Anya ti kayat mo asawain, manong Filimon. Nasingpot ni Madam Esper. Ngamiti ka nito apagaramidam iti kalukwan, ay delikado ka. Awan santuan day jay. Iso asapay lang kumata saan nga garamid iti kalukwan ni Reynan, kabayatan ti pa nagtrabaho na kan ni Madam Esper. Lola, ayan ni Tito. Apay apok, adda ka di manan na assignment mo. Wan, Lola. Apok, addan trabaho ni Titom. Isu nga amang ano saan na kan amasansan amatulungan iti assignment mo. Ang amok akabaalam day ta apok. Agpaiso, Lola. Wan, apok, nasaririt ka ngamin nga ubeng. Kan nagagat ka nga agadal. Iso mamati akabaalam nga aramidon day ta. Nga uray awan ni Tito Mareynan. Sige, Lola. Arimidok. Ay wan kalpasan na, ipakitam laangan ka ni Mamem. Ipacheck mo no husto matlaang ti inaramid mo. Adtoy Reynan, para kan ka daytoy. Ha? Madam, anya daytoy nga itadyo kanyak? Nakajakpatak iti indil ko nga alahas. Balatom dayta. Susweldoan dakmat, madam. Alakit din, Reynan. Panagriknak ngamin kat sika ti swertek. Ha? Manipod nagpaay ka kas driver ko. Kanayo na maidispose ko dagiti alahas nga ilaklakok. Saan la dayta? Ultimo dagiti house and lot nga itangad ko kadagiti buyer. Mailakok.
Madam, Alan, alaumon daytoy. Kat no agtalinaad kalakit di anasingpat ka na pudno kanyak, mairanod ka kadagiti da dumapay at transaksyon ko. agyaman no kasta, madam. Kano mabalin, Miss Esper kunamlatan kanyak. Kasla ngamin nagbaketak una yun iti awag mo kanyak a madam. Panagram ko la kada kayo dayjay. Iso nga rod nga awagan naklatan iti Miss Esper. Saanan a madam? Mabalin ka di? No, iso ti kayat yo, Miss Esper. Awan ti parikot iti dayta. Agyaman na, Krenan. Di kagdanag. Kas iti naibagakon, karaman ka mairanod, basta agtalinaad ka nasingpet, ken natudyo kanyak. Para kanyak manang Emmy, pasatlaang ti panagyaman kanyak tinagbalin nga amok, tikas jay aki naman nagparabor na. Iso nga amin nga itad na tunggal adda ti maklose na adil, alaek. Saan la aday tamanang? No daytay adda ti pagkasapulak iti pinansyal, iso ti pagkamangak. Iso asaan kami apulos a nagparikot idi, maipapan iti pinansyal nga aspeto. No pay kasta, sabali idin ti madmadlaw ni uliteg ko a Filemon. Iso nga iti na minsan, kinasaritanak ni uliteg ko. Sigurado ka nga awan ti sabali ang mapaspasamak, Reynan. Anya kumangay mo ti sabali ang mapaspasamak, Uncle. Maibilang abalasang ni Madam Esper. Ta malaksid abalaw. Awan mo ti anak da iti day dinagawan nga asawa na. Ha? Uncle, anya ka din day tangay bagbagayo. Kaanakan, ultimo dagiti kakalugaran tayo. Da masasao da maipapanken ka ken iti amom. Kasana, itulod na kapay dito lugar tayo, no kwa. Ibagbagak mo't ken kwa na, di na ko nitulod. Ipilit na mo't namin, Uncle. Day tangarod kahit. Isong agsalsalud-sudak ken ka kaanakan. Basta siya, Uncle, nadalos ti konsensyak. Awan ti sabali ang mapaspasama kiti nagbalitan mi ti amok. Kan may sa Uncle, at anubiak. Panggap mi pa'y nga rodon tagkalay sa. Kastaya. Un Uncle, kat day tati mang panagnak, nga awan ti kinapudno ti ibagbaga dagiti kakalugaran tayo. May papan kada kami ti amok. Di kad nasayat nga rod no kasta. Talaga, Uncle. Isa apatsik mabainan to amin dagiti kakalugaran tayo. Inton mo amuan dang agkalay sa kami ni tinobiak. Ay na, Miss Esper, apag isula unay dito yung balato yung manin kanyak. Ada inayon ko iti ornong ko para iti sagsaganak nga espesyal nga okasyon. Ne, anya nga okasyon ngay dayta, Reynan. Pasensya kayo na. Tsak mabalin nga ibaga. Kasla sorpresa, kasta ka di, Reynan. Wan, Miss Esper. Diyak lang pagarup ana isam kagayam iti sorpresa. Miss Esper? Ala, adakan ka no di mo kayat nga ibagakanyak. Ngem, panagkunam, masorpresa akto nga ta iti day ta kinunam nga okasyon asagsaganaam.
Panagkunakit talaga masorpresa kayo. Maragsakan kayo lakit di para kanyak. Well, nukas na ti kunam. Diyak na rodon agpilit nga amon no anya dayta nga okasyon. Basta no kunam apalimod, agtalinaed nga rod apalimod. Miss Esper, apaya... Oh, si kakit dimet. Di kan mas daaw no inaprusak man ti barokong mo, Reynan. Kasayaatan no mairwam kan. Mairwam ka kuman, Reynan. Oh, nanang, nakasaganan ti amin para iti kalay sa amin kini Lilian na kaayan ayat ko Ay na, Reynan anak, maragsakan akin ka. Kandayawon ka, taing ka gumaam tinagurnong, sakbay nga ikalay sam tinubyam. Nanang, Maragsakan kami amin para ken ka anak ko. Nang runa di ka anakam, nga iso ti agbalin a flower girl iti kalay sam. wan nga rod nanang. Kadanggal Filimon mo tanti makaamu ka dagiti mailuto a putahe. No dito'y lugar tayo anak, maibilangan nga ing grande ti angayam akalaysa. Ngamen, ado ti impapartem. Kaya't ko lang amin niya agbalin ang nakalalagip ti kalaysak nanang. Maminsan lang mapasahamak day tayo ti biyag ko. Anak, Ikarik nanang, ikagumakta agbalin to a responsable nga amay ti pagtaengan. Intunan anayin nga agasawa kami kini Lilian na nobyak. ay rumbang laang Reynan. No si bibiyag na day di amam, patsyak nga ipanakkel na kadayjay. Nanang? Tano siyak, talaga nga ipampanakkel ka anak ko. Uray di mo inring pas ti panagadal mo, ipampanakkel ka. Nang runa no matungpal mo ti kinunam, nga agbalin ka responsable nga ama ti pagtaengan. Anya di ko na mapangawisam kanya, Reynan? Itikal daw ti panagkalaysak, Miss Esper. Anya? Agkalaysakan? Wan Miss Esper, iso kayat kayo nga... Saan amabalin? Apa yun Miss Esper? Anyat mapaspasamak kada kayo. Saan ka amabalin amang ikalay sa iti sabali, Reynan? Anya ti kaya ti asawan? Intad ko ti amin kan ka. Impaay ko ti amin. Kalpasan na, mangikalay sa ka iti sabali. Sa anak nga umanugot. Anya ka din ti mapaspasamak. Di kay maawatan. Imposible asaan analawag kan ka ti amin nga inaramid ko. Impaay ko ti amin kan ka. Tapno siya ti ayatem. Ita, mangikalay sa ka iti sabali. Saan amabalin, Reynan? Daytoy ti tandaanam. Iti kanito nga ituloy mo nga ikalay sa no asino man day ta babae. Pagparangek at tinakaw mo ti amin nga inted ko ken ka. Kat ipabuyok ka iti pagbaludan. Anya? Tandaanam dayta.
Apan nakaklaat ko iti daydi akanito manang Emmy. Panagriknak ket naipasungal ngalak iti sitwasyon adyak pulos ammo no kasanuak a makaakkal. Jak ammo no anya ti aramidek. Agingga anadlaw ni Uncle Filimon ti Jarko. Kinasaritanak ket pinagpudnunak. Gaputa awanan ti mapanunot ko nga aramiden, imbagak ti amin iti uliteg ko. Iso ti nakisarita iti ama ni Lilian a nobyak, ket inlawlawag na ti amin, iso a naallukoy miida nga itantan ti panagkalay sami. Ingkagumaan mi nga insubli ti amin a naited kanyak ni Madam Esper, manang. Puwera laengen ti sweldok iti binulan a panagpaay ko kankwana kas driver. Ket jakmeten simsimrek kankwana idi. Nalabit ang nakaamiris matlaeng ni Miss Esper, ket kalaat-latan anapan iti balasiw taaw, nga uray saan ko pa'y ana isubli ti amin ana ited na kanyak, ta nagastos ko ket nga ruden, iti panagsaganak iti panagkalay sami kuma iti nobyak. Idi laeng ana urnos manen ti saritaan iti panagkalay sami ken ni Lilian, ket dakkel a panagyaman ko iti namarswa, taaging gaita, naurnos ken naulimek ti panagdan nami, kastametten ti binukalmi a pamilya. Daytoy ti padas ko, toy pagayam mo, Reynan. Pagayam a Reynan, umunay ti amin, kablaawan ka iti kunam a naurnos, ken naulimek a panagdennayo iti nagbalin nga asawam. Misunderstanding. Kastalakit di tinapasamak kada kayo itinagbalin nga amom. Sabali tinagawatan na itinagbalin a kinasingedyo. Kastamet a sabali iti beneg mo. Ti pagyamanan tayo laengen, ket naurnos metlaeng ti amin akas iti kinunam. Iso nga ita, naragsak kayo itinagbalin nga asawam. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Pagiti, naglabas, asaan kan panubo, ligaw.